Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam tayo ang nagpailingan di tinagan ang Magda. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamayat nga ibinglay ti pakasaritak iti bihag. Barang makaitad iti adal, kadag iti naayat adumdumngeg. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Magda. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sige kakadwa. Mangan kayo laeng. Ado pa'y ti makan ditoy. Ay katwa na, kakaiso na nga do ti makan, libre ko naman. Ay wan kakadwa. Iso nga rod nga inadok ti handak. Tapno ado ti kanin tayo. Ken tapno ado ti balkuten nyo ayawed. Ay katwa na, happy birthday manay, Magda! Ay agyaman na kunay. Sige, may kayo tama nga tayo. Magda, agasam man namin da ito'y asagana. Sigurado adakal din nagastos mo ita kasangay mo. Talaga akasta nanang. Maminsan lang iti makatawan na mapasamak da ito'y. Iso anas kan nga agenjoy tayo. Ngam anak ko, di ka kumaunay naggastos Oray simple kumalaang. Ay nananang, saan man aday tating kay bagbaga. Kasangay ko da ito'y. Iso adiyo ko mapirjan. Junior, inka man alaan dagi dya ingredients ti spaghetti kan salad. Ta iluto tayo. Nanang. Anya, nay, adapay iluto yaw. Nagadupay mo tinabati di kalman anak ko. Ay na, tuloy ti kasangay ko da ito'y nanang. Kita kanyo man, adupay lang dagiti bisita. Wen ngam ado mo siya tadagiti natdaas idaan idi kalman. Ado tinabati iti adobo kun lechon. Iso asaanan anas kan nga agluto kayo pay laang. Sayang no saan manen ama ibos. Ala, sumardeng kayon dita nanang. Apay nga min ayang agparikot kayo. Ada igatang ko iti saganak. Iso alot, wan tayo ti kayat tayo akanon. Ay, oo na yan. Ala nanang, ingkay pa agtugaw iti unag. Di kay mangsinga, taagluto kami. Hello, Lakay. Happy birthday, bakit? Thank you, Lakay. Kat kasano ngay? Agipawit ka kade. Saan pa'y bakit? Saan kami pa'y mata nagsweldo? Anya, ay nga mawanan allowance mi. Kaya pawpawit ko lang, hindi namin sa nalawas Wanang awanan nagbati. Inggatang mi ngamin iti saganak iti kasangay ko. Ay na, nagadumot ngamin ti saganam idi, bakit? Agasan man day jay. Adalang arudan adubong baboy, adapay lechon baboy. Sa bali manin dagiti salad, spaghetti, kanda duma pa'y amakan. Kasladwa ngamin nga daw ti kasangay mo. Anya, kat, isinger mo itantin pawit mo? Sana kasta bakit? Ngam oray simple lang kumatihandam ngamin. Mala. Sige, basta. Agpawit kan tumanan. Kastapay, bye! Ading ko, di ka kumaunay agbarayuboy. Laglagi pam, saan apid pidotan ti asawam ti kwarta. Nadlaw ko ngamin, at ilagat gatangam. Kas kumaidi kasangay mo, sobra-sobra ti saganam. Anya, nalpas lang arudan, at dapay lang ibagayom at manong. Gapot ang maasyanak iti asawam. Kan kababain ka dagiti kakabsat na. Anyan to ti ko na andangay. Day talagas gastos ti amom, ngam di mo ammo ti agtrabaho. Anya? Ay, adakan ka no tagidaksam ti imbaga kading ko. Hanggang pagimbagam da ito yung imbaga. Ala ko kumare, agala kayo lang iti kayat yung akanan kan inuman. Siyak ti makam mo. Sigurado ka, Mare? Wan, mare. Nagpaho iti asawa. Isong ada ilibre ka na kayo. Saan nga tangagungat ti asawa, Mare? Apay ko mangagungot ngay. Ibingbingay ko laang matigrasya. Sa bagay matkit di, Mare. Ala, mangala kayo iti drinks yo, kan tinapay yo. Siyak ti makaammo ko nakman. Nanang, dumawatak man iti kwartayo. An-anwon ti kwarta, Junior? Igatang ko kumay iti project ko, nanang.
Kan pag-lunch kumatan tani. Awan mat ti balunak amasida. Naglalaingamon ngay, Junior. Agdawat ka kidi iti pag-lunch mo. Agbalon ka Adamot itlog si daam. Nanang. Di igatang mo lang iti project mo titid ko. Awan kwarta. Imawag mo't ito'y kanyak ni tatang. At da kano yung pawit na idinaminsan. Anya? Taka inawag mo gayam ti amam ha? Adan nakairantaan da di akwarta. Iso asaan ko agastosan iti anya la dita. Na yung bagpay dagiti ko kumarim tamay libre mida. Idinto tasak nga anak yo. Tip-tipidin nyo titid yo. Anya? Oy, di mo ulitin ti mangibaga iti dayta, Junior. Taama nga no masipangol ka. Ay, unay mo tinday ti apagadalan. Awan lakot ibagada nga agbayad iti kastoy no anya ditan. Ay, apay, agar aramid kami aya iti kwarta. Taday tala baybayadan mo ti bagbagada. Ay na, tila pagpupudutan mo si Kamagda. Naimbag pa iti pagadalan atas agpaminsan laang agsinger. Kat nagita iliblem ngay ako kumarem. Kanayon. Anya? Ay katisumot. Amirisam naimbag ti imbagak. Pudnumot, saan aya? Da kayo mat nanang. Day taman ang ti bagayo. Kita umot Awan iso amin yun dito'y balay. Asukar kas kadamantika, awan. Apay ngamin adi ka gumatang. Awan nga rod kwartak. Adda impaw iti asawam anak ko. Dagita ngamin masapsapul yu ti panghigatangam. Saan akong formula dita? Amok nga iliblibrem dagita ko kumarem. Saan ko akontraan dayta? Ngam amumot ko mga unaan dagiti nasken ababayadam ken gagatangam. Ken maysa, agilibre ka asipupuso. Saan ka tatapno agpasikat kalaan? Hello, Lakay. Pasensyakan bakit? No'y talaga nga nakaawagak. Kasta unay nga minabanog ko. Alawan. Kat, kaano kang agpawit iti kwarta? Ay, dahil taka di ada gusto ibagam. Di nakpaimat kumustaan nga umuna. Ha? Pasensyakan, ngamawan pa'y maipawit ko ita. Saan kami ngamin na nagsweldo? Anya? Di mo mat ngamin kailalaan dagiti ipawpawit ko kada kayo. Tila pangigat-gatangan mat ngamin. Iso apati pagbayad ti anak tayo di pagadalan. Awan maitid mo. Kasano mat dayta, Magda? Anya? Tanagipulong ken ka manen ni Junior? Saan laan ni Junior ti mangibagbaga? Ado dagiti ka aruba makakit-kita iti aramidam. Kat isu dati mangibagbaga iti aramid mo. Anya? Ay, buisit dagita kakaaruba. Manakibiyang dan tomat ngamin. Apay, anya man ang ti pagpupudutam aya. Kasanumat ngamin. Nagipulong da ka ni Philip at tila pangigas-gastosak iti kwarta. Saan kat nga ruden nga agipawit? Panagkunak, hustulaeng, tapno maamuan na ti aramidam. Tani, nalabasan ti kinabarayuboy mo. May sakamot manong. Taayunam dagiti kakaruba, imbis asyak. Ayunan ka, no hustulaang ti aramidam. Ngam no saan, ay katkontraan ka Plano ko mga rod nga ipulong iti asawam ti aramidam. Ngam inunanak dagiti karuba. Anya? Ay! Nagpapadaan nyo amin. Ay! Awampay mo tinay dumduma kada kayo? Nalabit akagura na kami ita, Magda. Ngam no maamiris mo anaimbag ti aramidam. Patyak nga agbabawi kamatlaang. Sigamot, Junior. Day talag daw dawat iti kwarta ti aramidam. Ado ngamin ti activities mi, nanang. Iso nga do ti babayadan mi. Ngamda kami matlang ti mga ramat iti dayta. Anya? Nanang, madama ngamin ti intrams mi. Iso agumatang kami pa iti kanan mi. San matakabalan ti pundo ti pagadalan mi nga i-cover amin. Iso masapol nga contribute kami. Ay! Oray di kan makisalip iti dayta nga intrams yo. Anya? Saan mo't nanang? Masapol sumaliak. Wan ngam kwarta nga ro ti agandar dita. Pangal-alaak nga iti pang kontribusyon mo kan allowance mo. Ang tamot inted ni tatang Ada nakairantaan na dayjay. Iso ano kayat mo, ingka pa'y dumawat ka ni Lolam iti aramatam.
Bayadak to inton malpas ko nga i-budget dya inted ti amam. Mare, mabalin ka di ti umutang iti kwartam. Anya? Sika? Bumulot iti kwarta? Apay, pangaramatam ka de. Kurang ngamin ti budget ko. Para iti kasangay ti buridak nga anak ko, mare. Sana bali. Bayadak to matlaang adagos inton agpaw iti asawak. O sige, awan ti parikot iti dayta, mare. Agyaman ak, mare. Kat, maawis kayon to, ah. Ay, uwan, mare. Sigurado dayta. Da kami, paiti ko nam. Talaga amapan kami to ija balayaw. Inton kasangay ti anak mo. Uwan, mare. Agraragsak tayo tumanan. Lahat man di pa nagawid mo, Philip. Wen bakit? Nagawid ak. Tamang ano kumaro pa iti sakit ko iti abroad. Anya? Adda sakit mo? Hawain, Magda. Adda sakit ko iti puso. Iso akapilitan na nagawid akon. Anya? Sapay saan analpas ti kontratam? Anya nga ro ti mabalin ko. Saan mat akabaalan ti bagik? Alangan mat nga ipilit ko. Asaan ko nakabaalan? Anya? Sana bale. Taninay nayunak met dagiti pawpawit ko ken ka. No inururnong mo dagiti dadduma. Adda mabalin apang rugyan tayo agnegosyo. Ay, awan urnong tayo lakay. Kasano ko makaurnong tayo? Kat apag isulaang matimpaw-pawit mo. Anya? High school ni Junior. Kan adapay dagiti kakabsat na. Iso adimon biro kan dagiti impawit mo akwartam. Ay, puisit ti kastoy. Agawid da masakit. Kasano pa yan dagiti potot na? Na, asinaw ti dakdak amatam nga adda sakit na, Magda. Ni Philip. Adagaya mon sakit na. Naala na iti abroad. Nanya ngamin at aramid na. Ha? Di na siguro inaywanan ti salunat na kabayatan ti kadana iti abroad. Iso siguro at tipidan na ti ipawpawit na. Sa ita? Damagan na no ada na urnong ko kadagiti impaw-pawit na. Di na ayaan mo adakkel ti magastos ditoy. Sika talaga, Magda. Ang sakbay nga agmuryot ka. Damagan ka man pa'y, anak ko. Ah? Apay, dinamag mo ka din no anya ti usto a sitwasyon na ijay. Kinumustam ka din no kasano ti kasasaad di asawam iji abroad. Amang ano day tala agong ungot, kan dumawdawat ti kwarta, ti imbagbagam kan kuana. Nanang... Sakbay nga agungot ka, kita umot kumaat ti kasasaad di asawa, Magda. Tano ar-arigan, di mo kinailalaan dagiti kwarta pinagrigrigatan na iji abroad. Gapo taado ti naggastusam, asaan nga importante. Mare, kasapulak ita ti dakkel agatad. Amang ano dati mabalin mo nga isubli dya inutang mo kanyak ide. Ay nga awan pa'y kwartak ita, mare. Anya? Saan ka di akin nun nga agsubliak ita, gaputa agdiskitar ka pa'y? Masakit ti anak ko, mare, kat ipan ko kumaidya ospital. Maawatan na kumamot, mare. Awan pa'y maisublik ita, gaputa amumot. Awanan trabaho nila kay ko. Ang mare. Pangasim ka di, amare. Sana balit agbayad ak tumat laeng. Agsisinublat mati umay dito'y balay, bakit? Gagayim ko dagi chay. Kaslag sing-singir damat. Anyang agsingsingir? Saan ka di? Agsingsingir dagi jay? Saan? Nasayat nga rod no kasta. Ngayon madamag ko man, bakit? Kaslada nangag ko. Nga imutang ka kano iti pinag-birth di ti anak ta ide. Agpudno ka man, bakit? Ooon lakay. Ngam, sana bali day jay. Ta siyak ti makaam mo. Siyak to ti agbayad. Iso addi mo pagparikutan. Makita mo ita, Magda. Awanan, tinamnamaan nyo ang pangalaan nyo pa iti kwartayaw. Nanang. No, kung mga binta, saan ka nagbalin abarayo, boy ide?
Di ada ko maamot na urnong mau. Ngun nga rod nanang. Sa anak ngamin ang nagpampanunot idi. Impagarup ko, no saan nga agsardeng nilakay ko iti abroad. Ipagarup ko, no kanayon nga da kwartami. Iso aday talag gastos tinararamid ko. Ay, ala, si katimanggad, kabayatan ti panagpaimbag di asawam. Tapno ininot ang makaurnong kayo. Tapno makabayad ka kadagiti utang mo, kat makarugi kayo manan. Wan, nana. Nariknak ti rigat, idi nagsardeng ti asawak nga agtrabaho iti abroad, Mr. Lonely. Kat di tameten anaadal ko ti agbalin anainot. Alakastan, kat agyaman akunay. To'y pagayam mo, Magda. Pagayam Magda, agyaman kami iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Ti kwarta ket nalaka maibos. Iso asaan tayo kumanga agbalin a barayuboy. Adalin tayo ti aginot tapno addanam namain tayo intun dumteng ti gundaway nga awanan tayo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam a nagpailinga di tinagan a Magda. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez, kan computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.